Yooj yim li no xwb yom, tsis nyuaj qhov twg li. Nws kuj tsis tau ntau yom, twb tsib caug tsib caug tsib caug xwb yom. Ces peb niaj hnub peb kuj tsoov na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg nyiam khwv nyiaj online ib yam li kuv no thiab no ces thov caw nej los nrog kuv saib kuv daim video no na yom. Kuv daim video no kuv qhia peb mus khwv nyiaj uas mus tas like tas follow rau lawv cov Facebook na yom. Lub no ces lub app peb khwv nyiaj hauv Facebook na yom. Ib li qhov ntawm nej pom no ces kuv cov xuv xws tau 26.600 doos na yom. Ho qhov cov nyiaj cog zawm no ces tau 30,139 doos na. Qhov no ces Facebook tau 28,000 na yom, YouTube no ces tau 1,655 doos xwb. Nws tau nyiaj tsawg tsawg xwb yom, tab sis ib hnub no koj ua ib tiam no no xwb kuj tau 10,000 lawm thiab na yom. Yog tias nej leej twg ho nyiam khwv nyiaj hauv Facebook ib yam li kuv no ces los comment hauv kuv zaj video no kuv mam li qhia peb tau tài khoản thiab thêm tài khoản thiab khwv nyiaj na yom. Ua ntej ces lub app no ces khwv nyiaj yooj yim li no xwb na yom. Peb los rau ntawm qhov kiếm tiền no, nws muaj ntau qhov khwv nyiaj na yom. Ib qho yog Instagram na, ib qho Facebook na yom, TikTok, Google, Shopee, Twitter, Google na yom, cov no puav leej khwv tau nyiaj na yom. Ho kuv ces kuv muaj tài khoản Facebook xwb ces kuv ua hauv Facebook xwb. Lub sij hawm no cov ib zaug no thiaj li ntau na yom. Ua hauv cov Facebook ces peb nyem tus uas ib zaug nyem no xwb, peb nyem rau trình duyệt no yom. Peb nias txhais tes tus ntiv tes no lawm xwb ces đăng ký no xwb yom. Ces peb trở lại no xwb, ces peb nias kab hoàn thành no xwb yom. Ua li no xwb. Ces cov tas zoo li no yom, ces peb bảo lưu yom. Cov tas zoo no ces peb bảo lưu no xwb. Ua yooj yim li no xwb yom, tsis nyuaj qhov twg li. Peb ua ib lub sij hawm no 1 xuab moos tau 10,000 na yom. Yog tias peb muaj tài khoản Facebook ntau no ces ib hnub no tej zaum peb yeej khwv tau li ntawm plaub tsib caug txhiab ib hnub na, thiab uas 100 200 nyob ntawm yus nquag ua thiab na yom. Lub app no ces nej cov uas nyuam qhuav los ua ces nej yeej nkees nkees ua mas yom, tab sis tias nej ua ib phuas yog tias nej quen lawm na yom, ces tsis txaus nej ua li na yom. Plaub tsib lub tài khoản Facebook los ua no ces nws kuj tsis muaj ua leej twg thiab, ua 1 xuab moos 2 xuab moos xwb nws yeej tiav lawm na yom. Ua li no xwb thành công no xwb yom. Qhov no ces tau 30,000 no peb mam ua ces cov xuv nyiaj no nws maj mam nce xwb yom. Cov uas nyiaj kuv zoom ntawm no yom, es tas los kuv kuj zoom laib laib no thiab. Nws kuj tsis tau ntau yom, twb tsib caug tsib caug tsib caug xwb yom. Kuv lub app no ces lub tus txhab no ces nws kuj nyob ntev heev los lawm na, nws kuj tau 3 xyoos ntau no lawm na yom. Lub app no nws thiaj li tsis dag peb thiab nws thiaj li tsis txawj tuag na yom. Lub app no nws nyob tau 3 xyoos na yom. Es qhov ntawm no nws muaj nhiệm vụ, nws muaj vòng quay may mắn thiab na yom. Ces peb los nias ua tìm thêm lượt na, ces peb ib hnub peb los điền danh ib lwm na yom. Ces peb yuav quay na, trở lại no yom. Ces peb mus quay, bắt đầu quay no xwb yom. Ces peb muaj hmoo peb kuj tsoov na, peb tsis muaj hmoo ces peb muab lwm xwb yom. Lub app Nkaus Lais no nws kuj nyob ntev heev los na yom, yog tias nej leej twg nyiam ua thiab no ces sau ntawv tuaj hauv qab zaj video no mam li los qhia rau peb. Es kuv daim video no ces xaus li no xwb, yog nej leej twg nyiam thiab xav khwv nyiaj li kuv no ces khwv nyiaj miễn phí xwb yom, ces sau ntawv tuaj na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua lwm daim video na yom.